Ano ba yung play? Ano ba yun? Ayan na, nagre-record na. Yumi, oh. Hello! We Hello. are here in Subic, Baler, specifically. With Yumi, first time swimming. She's only 5 months. Yumi, oh. Oh. Yumi, Wow! Yee! Wow! Ay! Madam kalagyan ng Maaraw, anak. Dito tayo, anak. Dito. Dito ka umarap, mami. Oh, masyadong mababa. Naku, nabasa na cellphone ko. Oh, mami, oh. Yumi, oh. Oh, pag mo paharap pa, baka yung alon. Yumi, oh. Yumi, oh. Ayumi, Wow, oh. Jacent, wag. Usog ka doon, Jacent. Usog ka doon. Ayumi, oh. Ayumi. Wow, naglalaro na. Ang Play. gaga. Play. Wow, adik din sa tubig. Play. Ninignig ka dyan. Wow. Wow, baka maabot ang mukha. Tama na.